Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ajakumwui Manipur li High School Leaving Certificate Examination aya haophok haira. Ajakum matric thāda khalei katamnaobingwui vang Ukhrul District Passenger Service Association, UDPSA na taxi kaikha service khaleimei zatmida lei. Bank wui ot atam kazang kala yaruiwui toilet makhalei hina Ukhrul town li khalei ruichumnaobing ringkaphā vātlāk haira. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganā ngarumsa. Ajakumwui Manipur li High School Leaving Certificate Examination aya haophok haira. Board of Secondary Education Manipur na exam rungda khalei chili katamnao 39,000 kāda thāda lei chi. Ukhrul town mangli katamnao 1,417 kāda exam chi thāda lei kala Ukhrul eina Kamjong District wui katamnao ngarumlaga 2,285 shikha HSLC exam chi thāda lei chi. HSLC wui exam center 192 li thāngarokda lei. Exam wui khare zimiksho thang Yumnam Huidrom Government High School Center katamnao mashā maningla mi kateina awui mahut thāsāda katamnaopa chili expel sāhaira. Board authority na kahāng thākha examination chi COVID-19 mimao atamli khangayi otsak shur kazakzakda sāda lei chi. Katamnaobingla face mask sangngarok kala laa chāda pamngarok kachi. Exam center bing chili hand wash eina hand sanitizers la miya da hānga. Class 10 board exam chi ajawui tarik 26 eina tangda sāvāra. Ukhrul MLA Ram Muivah, Chief Minister N Biren Singh, Education Minister Yumnam Khemchand athum zangda tarākhana exam thāda khalei katamnaobingli exam ringphāmilu kala mahaimalu kaji salam mingarok haira. Ajakum matric thāda khalei katamnaobingwui vang Ukhrul District Passenger Service Association, UDPSA na taxi kaikha service khaleimei eina zatmida lei. Matric thāda khalei katamnaobingna free taxi da lairik napkaka UDPSA na mayākhami garibing chili khaleimei eina tongkhuipaira. Hāngda khalei hi exam thāthangmang kaja exam wui khaung khavā mangwui vang service chi khamina da UDPSA Hawa wui President T Railang Awungshi na The Tangkhul Express li pao miya. Aja ishina Hawa, UDPSA Hawa na hithāda HSLC candidate bingwui vang khangachon sāda athumwui exam center li vāki kaji kala exam kupaida hankhaung tharan awui shim ungkhavai chi hi card kasing gari phangā tharuk mang chihomira. Chili katongbing saikorali taxi fare hi makhuimara kaji hi aja yarui saikorali khangachon sāda ishi Hawa na hi launch kasāna. Bank li mi kachungkha line vākasā khangachāna kala chili atam vākatāla lei kha Ukhrul District ruichumnaobingnava queue li ngarai kasāna maningla bank process li ngaraida makakhui pao shāshā chihaira. District hiwui ruichumnaobingna khamataiya kasak samphangda khalei hi bank account kasho, KYC update kasā hikathā hi kachāngchāng zanghaowa da yaruina kachot samphang kahai bank wui zatkhanāli makapen khalei thei kala shāhaira. Bank process katapna akha kala line hiranran ngarai mamanda toilet darkar kasā tharan malei kasā hina akha da yarui bank li vākhangarai hi masāngaimeikap kaji akha ngasāya. Ithumna theipai kaja Ukhrul headquarter Tangkhul khaungwui khamataiya leinganong pam Ukhrulwui main town alungli public toilet mathāda maleida leimana. Public toilet sārada semkahaiva lei kha kachungana mathāda makahai maningakha mashichinlui kaji ngasai. Mini Secretariat ngalemli yarui toilet akha leida chi yaruina shichin kapai thāda matheithura. Kala PHED office pamlila akha sākuphaida lei kha chiwui tara tank masemkuprang haoda aruila yaruili mashomiranga. Wino Bazar Ukhrul Higher Secondary School pamli yarui toilet akha khalei theida china mathāda shoda khalei sārali. Akhana Phungreitang Avar Market wui alungli leida lei. Kha Wino Bazar eina Avar Market alungli leimangmada town li yarui toilet akha khani mangva yaruiwui vang kakom vātlāk haowa. Angaret hithālaga bank li kahon hi matailak eina khararnao sanwui vang chotmeithui kaji ngasai. Maram hiwui vang kashok kazang kathālakli khala da The Tangkhul Express na vāyangda theikakhuili UCO Bank liva yaruiwui vang toilet zingarāda haimida lei, kha bank chili staff khavāt theikhuida lei. UCO Bank Ukhrul Branch chili ot bank account kashoranu, bank ot kateiranu, atam kazangwui maringkaphā kashā samphangda The Tangkhul Express paomeina vākhangathing tharan, aruirui bank chili cashier akha, official kathumda staff mati mangna bank branch akhawui ot ngarut saikora khuida khaleina chi. Yarui mangna kachot maningla staff khangachapwui ot sākashi samphangda bank chili teomeikapta staff phangāva darkar sāya kaji hi bank wui mi akhana hānga. Viewland li kashor rida UBI eina zatkasā Punjab National Bank liva customer wui vang toilet mahaimimana. PNB Ukhrul Branch li khararnao sanwui line ngateida maleimimana, kha customer wui vang chowki teomeikha haimida lei. Ukhrul Mini Secretariat li khalei Punjab National Bank va Mini Secretariat wui floor kachidali toilet haimihaoda toilet wui kasakva maleimana, kha bank chilila ot huina tapnaiya kaji maringkaphā leipapama. Manipur li aruirui externally aided projects lupā crore 5,000 kadawui singkada lei chi. Maram hi IRCM na thānda state li leida khalei externally aided projects wui review kazip pamhaira. Externally aided projects wui azing chili Manipur Water Supply Project, SASEC Imphal Kangchup Tamenglong Road hikathā kasem hi zangda leida CM na Twitter li kapishoka. Rākhara atamlila externally aided projects wui azingli lupā crore 9,000 kadawui projects khuikakida leida lei. Chili rejuvenation of Lamphelpat Water Body, Loktak Lake Eco Tourism Project, Imphal Ring Road hikathā otsin zangda leida hānga. Manipur State li haida khalei phatopbingwui angaret maramli ngasan khavai IRCM Biren na jail authorities bingli khararchan sāhaira. Khangasan chili phatop chili ot kasā Health Department eina doctors bingna zangda ari arai, anti-national activities kala naoshinaoli kachipat hikathāwui kashong khalangli tukhui kahaibingwui maramli ngasanhaira chi. CM na maram chi Twitter li kakapili kahāng, athumna jail bingwui infrastructure mathāmei khavai maramlila ngasanhaira. Assam, Manipur kala Agartala hibingwui eina international apam ngarui khavai air route state sorkarna machut khuihaira. Flight eina ngarui kapai shongfa chi zatphok haiakha Assam, Manipur kala Agartala wui eina Bangkok, Dhaka, Kathmandu, Yangon, Hanoi, Mandalay, Kunming kala Chittagong hikathā hi komlak eina ngaruipai haoki kachina. Aruiruiva North East pamli Guwahati eina Imphal mangli international airports leida lei kha new integrated terminal building semkhavai kala services mathāsang khavai sāda leida ministry china hānga. Aviation Ministry na airport li facial recognition system haophok khavaila hotnada lei chi. Facial recognition system chi Kolkata, Varanasi, Pune, Vijayawada, Bangalore, Delhi kala Hyderabad wui airport bingli rimeithuida haophokra kala chi zingkum mayo kachāng haophok hairasā khavai hotnada lei chi. Hāngda khalei airport bing chili biometric boarding system wui vang preliminary testing la sāhaira da hānga. North Eastern State wui farmer bingli katom khami sāda Krishi Udan Scheme wui azingli airports 53 sangmihaira. Pao hi aya Ministry of Civil Aviation wui Minister of State VK Singh na chishat khamina. Krishi Udan Scheme hi 2020 kum haophokmida international eina national routes chichinda farmer bingwui shomshirin leinganongli vāshung khamili tarākha ngachonmi kahaina chi. Krishi Udan 2.0 hi achakum tā 10 atamli haophokluida thakda zakshi kapai kashak kazā North Eastern State wui kaphung pam kala tribal pamwui eina leinganong hakkhameili phungvā khamili matailak eina rinlaga ot sāda lei chi. Scheme hili zangkahai airports bing china athumwui ot phungkhami tharan landing, parking, terminal, navigational landing charges kala route navigation facility charges hikathāwui aman akhala makhuimiki kachina da hānga. India wui mishan kathar haophok kida khalei hi digital eina kasā hina khare ngasāra kala chili richumnao khalattana ichichāwui maram chānsangpaira jihaira. Mishanwui maram hi aya Lok Sabha li Union Minister of State for Home Nityanand Rai na hāngda, rākhara census hili self enumeration wui provision leiya kaji hi hānga. Census 2021 wui vang shimlak kachit kala National Population Register update kasā hikathā 2020 kumwui khayingwui eina phei vāshungda atam kakhai kasāna, kha Covid mimaowui vang eina ot masāpaithu kajina. Rākharā census wui reference date 2021 kum Mayokachang tarik 1 eina khuira. Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh kala Uttarakhand wui reference date na 2020 Ta 11 wui eina khuira da hānga. Mishanwui ot ngarut katharan haophokni khala sorkarna atam makakranga. India li petrol eina diesel man chungkā khangai chungkāda thuikahai hapta khaniwui alungli thaora litre akhali lupā 9 lāngda mataikāhaira. Ayala litre akhali 80 paise mataikakā theikhuiya. Manipur lila districts ngatateidali thaora man ngatateida kādalei. Bishnupur district li petrol na lupā 109.47, diesel na 93.25, Chandel eina Churachandpur li petrol na lupā 109 wui chang, diesel na 93 wui chang, Imphal East eina Imphal West li petrol na lupā 109.47, diesel na 93.25, Jiribam li chungmeiluida petrol litre li 111.45, diesel li 95.03 kādalei. Senapati district li petrol litre li 110, diesel na 94 kāhaira. Ukhrul district li petrol litre li lupā 110.18, diesel na 93.88 eina leidalei. Petrol man hi ngathor pung 6 atamli ngacheichei chiya. Ukrainian wui Mykolaiv city li achonthang Russia na rocket eina attack sāda mi 11 thihaira. 60 kala sāzahaowa chiya. Ukrainian Human Rights Ombudswoman akhana kahāng athishurda rocket chi bus khamkhui khavai pam eina shopping pam akhali rātaiya chiya. Ukrainian capital Kyiv wui ngalemli leikasā Russian troops bing zatkahaiwui eina paomeibingwui kathingun samphangda Russia shipaina civilians li sākathat Ukrainian forces na kaphen leidalei. Laa kavak Russian forces wui otsak chi war crimes na da yangsangmi khavai Ukraine na khangakaoli Kremlin na ngahānkāda kahāng Ukrainian wui Bucha town li ruichumnaobingli Russia shipaina attack sāya kaji hi kakapikna. Russian shipaiwui aming zakshi khavai kasāna da Kremlin na hānga. Chān ngazek rāhailala Moscow na rai haokaphokli Ukraine li sākhui khavai kharin chi machihoranga da NATO na hānga. Kala Moscow na ara Ukraine wui zingsho shong rindalei kaji hi hānga. Rai khangasungli katom khavai da NATO wui ngaleibingna Ukraine li advance khutlai anti-tank weapons zangda mikhavai maramli ngasanhaora da Reuters wui pao samphanga. EU na Russian sanctions kathar haikhavaila aja ngazekra da leidalei. Aya pao samkaphang thākha Ukrainian President Volodymyr Zelensky na United Nations Security Council li matuikida lei. Latluishita ajawui khamataiya paobing. Ajakumwui Manipur li High School Leaving Certificate Examination aya haophok haira. Ajakum matric thāda khalei katamnaobingwui vang Ukhrul District Passenger Service Association, UDPSA na taxi kaikha service khalem eina zatmidalei. Bank wui ot atam kazang kala yaruiwui toilet makhalei hina Ukhrul town li khalei ruichumnaobing ringkaphā vātlāk haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei ithum saikorali khamahai zimiksho ngasāserranu.